Cä yɛ ner kɛ thiaŋ, kɛ ner yɛ kɛ thiaŋ guɔ ta wä thi̱n kɛ thiaŋ guɔ te yɛn thi̱n. Min bɛ kɛ raar a maluma mä tɔt, kä maluma mä so sweet. Dee ner yɛn diaal, yɛn ji̱ SPLM-IO. Tin diaal ti kɔn in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, näkä America, näkä Australia, näkä Canada. A tɛr ca moc malumɛ. Kumɛ ya juɔyɛ liw kɛ two direction. Ca juɔyɛ Pathai, kä ya juɔyɛ Pabuɔ̱ŋ. Ɛn te di juɔc jɛn a Pakam kɛ two direction. Bi ram mi wä kɛ min guiyɛ. Ɛn te di malumɛ cɛ ben, di lanɛ yɛ yor kɔn diaal SPLM-IO movement. Cɛ nɛ diaal yɛ kä juɔy kä kɔn Junub ni diaal banɛ yɛ celebrate kɛ ɣöö bi wur mi yɔl a Kiir mi yi cuaran yɛ yɔr kä Junub. Bɛ kɔm bɛ ba̱ny piny. Ba ka̱m ram mi dɔ̱diɛn gaari. Canɛ cuuc. Ci nɛy diaal i̱ ŋuɛ̈tni ni dhɔaar diaal i̱ kɛ puɔ̱t ci dɔ̱ŋ diaal nɛy diaal ɛ kä kɛm ni. Ca juɔc ni kɛ two direction. Ca ti̱ti̱ juɔc kä Pathai. Bi ram ɛ wä gua̱a̱ŋ lotdɛ. Ca ti̱ti̱ a juɔc kä Pabuɔ̱ŋ. A te wä na Pakam. Ɛ run bi na wä ba guɔ̱ɔ̱ŋ nan in guic kɛ kɛn. Bi ram ɛ wä ba guɔ̱ɔ̱ŋ nan in guic yɛ. Ɛn te di. Dee ben nhial wä bä yɛ bä jiö yɛn diaal, yɛn nɛy diaal ɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, SPLM-IO. Cɛ nɛy diaal yɛ kä juɔc ɛn te di. Kɛnɛ ŋɔc yɛn nɛmɛ ruac nɛmɛ. Nɛy ti kɔn ɛ manɛ liɛŋ ɛ walɛ. Mi wakä ŋun ni walɛ ɛ spokesperson kä SPLM-IO. Bi ram wä kä mi nanɛ lotdɛ. Kɔn yɛn ɛ bi ruëëth bikɛ ni run ɛ Jubɛ. Ɛ yɛn ɛ ran diɔk ba bikɛ diɛn ba la̱r ɛ kɛn. Ɛn te di ni ruac nɛmɛ pay thuɔk kɛ ruac kɛ naath, ca kɛ juɔc kɛ two direction, ti bek kä Pathai, ca kɛ juɔc ca kɛ scattered. Ci ti kɔn jiɛn, ti jiɛn kɛ duɔth dhɔr in yɔal la Pajut, ti bek kä Kɔaar bi ben kä Panyaŋ, bi ben kä Wek, bi ben kä Panyok, ba ŋuɔk kä Tiam, bikɛ ben kä Yuay, ca kɛ nyɔn ɛ scattered. Ɛn te di ni ruac nɛmɛ, ci ram wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ lotdɛ. Dee jiɔni yɛ wee gua̱a̱r, cɛ Kuoth Nhial, cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl, ɛ jiɛn an la go̱o̱rkɛ, cɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö yɛ tekɛ loss tɛ ŋuan, ci kɔn wee cɛ kɔn ɛ gaŋ. Te di nɛy diaal, ni ruac nɛmɛ, thilɛ ram mi cɔal kɛ SPLM oyee, mi ŋot ro̱o̱ lɔkä, kä mun lɔal. Lɔw ya lar ɛ mëëdan ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn dueer diaal, bikɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛ mun lɔal. Kɛn diaal ɛ yiɛm ɛ la̱r kɛ ro̱o̱l nuɔɔrä bɛ thuɔ̱k wi̱i̱dun. Ga̱r kɔn ya juɔr kɔn wecdan kɛɛliw yɛ mi yi Makal Kuɔl ben kɛn ɛ group in bek kɛ jɛ. Gua̱n ɣöö yi Kuoth Nhial cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl yɛ nyuɔ̱th yɛn ɣöö ɛn wur yɔl ɛ Makal yɛn ɛ yɛn gaat gɛɛ kä kɛ jɛ kɛɛl. Cia nyuɔ̱th yɛ, cia prove right. Thil ram mi dee cuɔ̱ŋ kɔr cieŋ gua̱n ɛ ɣöö bi cieŋ gua̱n ɛ ba riɛw ba jiäk kɛn ɛ kɛ ɣöö bi ji̱ dee bɛ kulɛ riaŋ kɛnɛ gaatkɛ. Ɛ lɔar te yi Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛn te di kɛn diaal ɛn ɛ ruac nɛmɛ ɛn te di yiëë raan mi tek i̱ ɛn te di mi tek i̱. Ŋäc mi naan in bi lɛr ɛn ɛ cak du yɛn ɛ yɛ bi gɔaa ɛn ɛ juɔc dhɔr in yual ɛ cual ɛ Paluɔc, dhɔr in yual ɛ Pajut. Te nɛn ɛ ruac nɛmɛ ci ram mi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in lotdɛ. Ɛn te nɛn ɛ ruac nɛmɛ, ci ram mi wä kä thuɔ̱ɔ̱k naan in te kɛ kamädiɛn ɛ Kuoth Nhial. Garɛ, banɛ wä garɛ, we go in the hells. Thil ram mi bi te wänɛ. Cɛ bi tuɔɔk ɣöö nɛnɛ ɛn wei, ɛn wei. Ɛn wei nuɔ̱ɔ̱rä dee raan ɛ lar ɛ bɛ dee puɔ̱n naŋ. Dee na jiɔ yɛ moc thabaat di yom. Tɛ mi dee lar kä Junub thil wut nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ɛŋa dee lar? Kä thil wut nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n, dee wä di. Dee lar ɣöö Gatluak Rɛɛt, wur mi di̱t mi yualä Dɛŋ Tuaŋ, gat mi yualä Doctor Okony, Nyandɔw, wec Nuäär kɛɛliw. Cia cuɔ̱ŋ a bum kɛ ɣöö nɛnɛ bi wec Nuäär amɛ bɛ jɔɔy, kä bi wec Nuäär bɛ lät a bum. Thimɛ bi ca bi cuɔl yɛ kɛ ɣöö ruacni kɔn la la̱rɛ. Bum kɛ tet. Dee jiöni yɛn diaal näkä yɛn ka Awar community, näkä Jizira community, kɔn ji̱ Jizira el Kubra. Cuɔ̱ŋnɛ kɛl alɔ. Yɛn gaat ki̱n diaal, cuɔ̱ŋnɛ kɛl alɔ. Min a ya nyuɔ̱th kɔn alɔ kɔn diaal go̱o̱r ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ɛn a ruac nɛmɛ, kɛ kɛ nɛ bɛ raar ti kɔn yi tuɔɔk, bikɛ bɛ raar gua̱a̱n tɔɔt ɛnan, ba gɔ̱r ba cuɔyɛ ka̱n ɔ Lam Puɔl Gabriel, kɔn diaal. Bi raan wä kä ta̱a̱ naan in guiy ɛ bɛ nɛn ɛ ɣöö lewni yi tuɔɔk rɛy dhɔaar. I'm happy. Ci lɔc ɛ tɛɛth. Cɛ yɛrɛ ma ta̱a̱ gua̱a̱ ko̱o̱r. Kɛ ɣöö ta̱a̱ naan ya lar alɔw, ɛ nyɛn ta̱a̱ naan dee lar ma ta̱a̱ thi̱n. Dee wec, dee puɔ̱nynɛ dee thop kɛ ɣöö bi wec bɛ tek. Cäŋ ma ta̱a̱ ŋuɛnɛ ɣän puɔ̱nynɛ yɔc. Ci mɔ wä liak ɣän rɔɔdä kɛ ɣöö yɛ bɛ ro̱l kɛ wa̱a̱. La la̱t mi naan la la̱t kɛ wuni. Ci wut la wun ɛn a tɔ̱a̱c kɛ ciek kä dueer. La nyuɔth mi naan in bi wec bɛ gɔaa kɛ jɛ. La thop rɔɔdä. Ciɛ la ran wä bä tëk ɛn tädɛ wä yiëëdä mɛ bɛ raan tɔ̱ ciɛ ɣän. Kar yɛn lɔw dee lar wä ci nɛ yɛn knowledge 100%. Dhɔn wärä wä nɛnɛ ɛn Central Nuer ɛ lɔw. Kɛnɛ gaat kiɛ. Ɛn te din ɛ ruac nɛmɛ ci ram mɔ ka̱a̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn wi̱i̱ ɛmɛ ti kɛ gɔɔ. Tëë rɛ mëë duɔ̱ɔ̱c na yiër mëë dan ɛ cuɔ dɛɛŋ ɛ jiön a thilɛ gɔ̱r mɛ leny Gai Tut. Cu nɛy diaal ɛ yiër raan kulu kuɛ piliw bi moc rɔɔdu gɔ̱ bi wä gua̱nan guiy. Nɛy dee tɛ wal ɛn diaal wä kɛ kɛ nhial. Bi ram mi thik gɔ̱ ba duayni yiër bɛ ilɔ. Salva Kiir nyɔɔn a guer in deidu. Ci na thuɔth thin ya ba bɛ gään ni riɛn kua̱r diaal i̱ ben ji̱ biɛ duɔth biɛ duɔth mun nuɔrä ba i̱ kueny gatdɛ. Wurɛ yi cua na yɔr. Ci cua na yɔr. Wurɛ ŋu mɛ nä nuɔri ŋu mɛ ya lär kä ji̱ kä kamɔ yi kɔmɔ kɔn. Kɔm dee kam ji̱ dee rɔɔdu luɔc kɔ. Kam kɛ yi ji̱ kɛ mal ɛ ji̱ ja̱ŋ ɛ yi kuany a guiy kɔ yuɔr ji̱ bi la kuɔr ji̱ nup. Ko̱l ɛ na kɛ system ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ wur tɛtdä ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ wur Acoli ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ wur Mudara ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ Pajulu ba naŋ ɛ Kakwa ba naŋ ɛ nɛy ti cual ɛ Diŋ Diŋ Kani ba naŋ ɛ Jiö ba naŋ ɛ Zuak ba naŋ ɛ Murle ba naŋ ɛ nɛy ti cual ɛ Kacipo ba i̱ bɛ raan ba naŋ ɛ Madi. Kä do̱r Jinup ba naŋ a tɔ̱ni ba naŋ ɛ luɔ la jur ciöt. Dee yɛ dee wä intent cienu a kɔmdu. Ji̱n a kingdom. Dee jiöni yɛn i̱ diaal kɔn ya guiy kä live ɛmɛ. Bä ruac kɛ thok nɛɛni ti naath ti cɔal kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Naath ca kɛ joc ɛn te nɛ ruac kɔnɛ. Ci ram ɔ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn guiyɛ. Ca ka̱m ɛn te di malumɛ kɔn diaal banɛ ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ thilɛ ram mi cɔal kɛ SPLA ɣöö yiëë mi ŋot ro̱l ɔ kä ɛn te di. Ci ram ɔ ka̱a̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn lotdɛ. Wec Nuäär ɛmɛ thilɛ ram rɛy lar ɣöö nɛnɛ ɣän puɔ̱nydä ɣän bä scattered. Thilɛ cäŋ ca kɛ näk kɛ nɛy diaal yan a duɔth ɛŋuɛnɛ ya ɣän kɔn wun diaal yan li̱w kɔn diaal. Nɛy tɔ yi duɔth rɔ män, yi duɔth rɔ män rɔ diaal, yi duɔth diaal lɔ tur kɛ diaal dee ɣä dap a gaat kɛ diaal dee cɔl dee la wun Nuäär. Ka yɛ ram ɔ kueŋ jɛ lɔcdɛ mɔ. Kuɔl Manyaŋ cia ben yɛn a puɔl naŋ. Cɛ luɔc ni waandun. Cɛ luɔc ni waandun. Cɛ luɔc ni waandun. Yɛn ka rɛn ɛ yot. A ram ɔ ku culä kɔɛ. Ŋa̱c ɣöö mäni gua̱a̱k gankun. A raan ku culä kɔaarɛ ɛn te di guiy min guiy ɛn te di ŋäc kɔn rɔ dan ɛn gua̱a̱ ŋäc kɔn rɔ ŋamɛ dee kui̱ ji̱n da̱k Nyawaŋ nä kä Duɔth Biɛl nä kä Gar Kuɔth Riɛk Yɔɔ nä kä Lony Tɔaŋ yɛn diaal yɛn ka diaal yɛn da̱k kɛ waw ŋa̱c yɛ, I know you properly kä ŋäc yɛn ɛ ŋa̱c yɛ ɣän ɛn gua̱a̱ who I am ŋa̱n ŋa̱. Ci buar rɛl a wä yɛn ɛ ben ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Ɛŋun tëë yɛ la̱r ŋäc yɛn a yɛn diaal yɛn ka wä diaal kulu. Ji̱ ram mi nan in lät business kɛ riɛm Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ riɛm ka wäär. Nɛy diaal ëë guiy i̱ ɣöö nɛnɛ bi lät ni business kɛn ya a juuc ɛ lɔw. Ɛn ka wäär bi ɛ loc ɛ nän ni ka wäär mi te mi yi la̱r. Mi te mi yi la̱r. You will go in a hell. Bi wä ni cäŋ do̱th nhial. Canɛ thuɔ̱k live ɛnan in wathin yiɛ live ma di̱i̱t ɛmɛ ciɛ nyuɔ̱th nɛ yɛ wä ni yi tuɔɔl ɛŋu kɛnɛ diaal in cop kä yuay ci kɔn in cop kä yuay a juɔc in te di nɛ ruac nɛmɛ te juic in te di nɛ ruac nɛmɛ. Te juic ɛn te di. Ɛn ruac nɛmɛ te juic in te di nɛ ruac yɛ ji̱ mɛ ji̱ ram mɔ. Mi te mi yi kɔn rɔ kä ko̱o̱r dɔ̱ŋ kec kɔn a ŋa̱c mi naan. Ɛn ruac nɛmɛ te juic kɛnɛ diaal kɔn yi wä yuay. Cä biɛ la wä ba bä la na baŋ lɔrɔ cä ruac kɛ naath cä ruac baŋ. Ruac ni baŋ ni kɔn ɛ la lar i̱ cop gua̱n nath ɛ wut mi cop gua̱n nath kä la tɛɛr ko̱r. So ŋä yɛn a yɛn du pa̱a̱n ŋä diaal nä kä jiec. Nä du pa̱a̱n ŋä nä jiec män du pa̱a̱n ŋä ti kɔn a tɔri ni kä gua̱n ti kɔ̱kiɛn cä baŋ ɛ rɛ la kɛn diaal kulu yiɔ piliw. Tɛ ri bi ram wä kɛ ta̱a̱ nan guɛynɛ. So dee jiɔ yɛ bi jäny kä live kä bia share ba jiɛn nɛ kɔn diaal ni wun nɛ thilɛ ram ma ŋo̱r wä lɔ kän te ni. Mɔ mɔ wä yee. Te ni nä wun nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ma nyuur cäŋ kɛ ɣöö mun ɛnan ɛ ba bä dääk mun dan. Thilɛ dhɔran mi yan ɛ wä go̱r thilɛ mi go̱r ɛn ran. Kuɔkɛ ni kɔn ɛ ran ni nhɔaak nhɔakä. Nhɔakä kɛ ko̱r. Ɛŋu den nhɔk na ko̱r. Ram mi thil mi yɛ lɛl. Den na guɔ̱r ɛ ko̱r mëë kuany ɛ Salva Kiir mëë dan kuany ɛ ko̱r. Ma kuany kɛ wur Jinub kɛ ɣöö ba kuany bɛ wec bɛ lär kä. Ma yɛ lär kɛ run ɛ dee jɛ na rɔ wä thil ma yɛ lär na ma ya jiök bi lɛ jiɛn kɔam dee nä nä na. Nɛnɛ yɛn Bor kɛ Nyarweŋ kɛ Ɣɔl. Cɛ nɛn kua̱r bɔk ni ko̱r ruac kɛ ɣöö bi ɛ nyieny kɛ Nuääri. La dak kɛ dhɔr a banɛ nyieny wuni. Wuni bɛ yɛ raŋ a yaŋ ko̱r yɛ gɔaa. Derɛ nyieny kɛ Nuääri garɛ Nuääri nyan ni ji̱ Nup kɛn. Yɛn bia yiëë Lɔw County naŋ wanɛ ni ga wäär. Jiɛn ɔ yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱k in dee bia tha̱a̱ny thi̱n. Ɛ puc bia yɛ tha̱a̱ny ɛ bia warɛgakdɛ bia yɛ tha̱a̱ny ga̱a̱r. Ɛ banɛ nyieny. Bor ya wä dee lat kɛ ɣöö Bor in la dee dhɔran i̱ ciaŋ ɛ jɛn. Nɛɛkun ɛn a ruac nɛmɛ mä ji̱n askeri in dee kä SSPDF. Ciɛ rɛy lɔkä. Kä two direction in diaal nɛy di wä yuay kä nɛy di kɔn i̱ jiɛn i̱ wä ci ben ɛ Pajuk kä diaal a jo̱o̱c in diaal kulu. Canɛ thuɔ̱k ɛn te di raan ciɛ ɛn te di raan thuɔ̱k ɛn te di mä wa i̱ yo̱o̱ tekɛ SPLA wä yiëë mä ŋot. Kä yuay ɛn te di. Kä biɛ nyɔk thiec jɔn yɛ kä wä tax. Ba ruac canɛ thuɔ̱k ya thiaŋ amal. Banɛ röm run lar ni yɛ yɛ wun ɛn mi nan yi tuɔɔk jɛ mɛn. Canɛ thuɔ̱k ya baba gänä wun. Na thuɔ̱k. Wen wärä mɛ ya dee däk raan in bi kɛl ɛ Jesus Christ i̱ jiön ɛmɛ wec ji̱ kɛn in dap kɛ nath ɛ tet. Tene ɛ right ɛ wä bi män ɔ bikɛ lɛ dap. Peaceful. Ca bi bɛ interrupt ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä tene rola kä tene mɛ go̱n ɛ kära. Thilɛ. Duundɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan la thuɔ̱k nɛ kɔn diaal ti kɔn ya kɔn kɔ̱ ŋa̱cnɛ yɛ kɛn diaal. Thilɛ ɛn thäri thilɛ raan SPLM kuɛ la politician kuɛ la askeri. Cɛ ŋot kä Yuay kä cɛ ŋot kä Pathai. Lan i̱ thuɔ̱k ŋuɔ̱c rɔɔdun thäri cieni thäri gɔ̱r rɛy lɔkä kä mä tɛkɛ dämuɔɔr ma ji̱n wur ja̱a̱ni. Ma ji̱n wur ja̱a̱ni thäri mi ji̱ dämuɔɔr ma yɛ ben. Thiecni thäri thiecni thiecni rɛy lɔkä. Thiecni thäri ka rɛy duɔrä nath dämaarɛ yi wä jɛ di thiecni. Ɛn thäri ma thiak ɛn thäri dämuɔɔr ɛn thäri kɛnɛ Jesus Christ ɛn thäri thikɛ däk. Kä ma yɛ kään. Kään thäri jɛn jɛn a kam ma dhɔr i̱ yual Pathai kɛnɛ ŋa̱di. Kɛnɛ yio̱o̱t ma thiak ɛn thäri tha̱a̱ŋ a bä yakä lɛl ɛmi yual a cu di̱t ala wä ba wä jɛn ni jɔk kuac dɛɛŋ ba kuac dɛɛŋ bä ba wä dhaŋ cuec kɛn bi wä kam pan cɔk na mi yual a tɔŋ i̱ kɛn i̱ ba ŋuun a pak a ba wä yath ni mi yual a ba wä yath ni dhɔr yual a ma bi kä dirɛ dhɔr la te no̱r. Wai ca dhɔr i̱ yien ɛ thin te ko̱r in di̱t. Ca ba wä yath ni pa lɔɔc. Nä pa lɔɔc. Yala yiëë cop ni rɛy waŋnɔ nä pa diet. Thiee raandu mä tɛ raandu mä yiwä guɔ ko̱o̱r mä yi jiök wër guɔ ko̱o̱r thiee yɛ. I'm not joking. La̱rä ni thuɔ̱k ɛn tätdɛ mɛ ruac ji̱ mɛ ruac ji̱ thuɔ̱k ɛn tätdɛ kɛ thok mi ko̱k ko̱k. Mɛ mɔnä thok ɛn thuɔ̱k na la̱r kɛ raan mɛ yɛ la thuɔ̱k bi yɛ liŋ. Cä cop guɔ naath diɛ dhil anä mä thok mä mɛ ɔkrɛt mä mɛ thuɔ̱k. Mɛ cɛ wee yɛ blind pool yɛn Ja̱a̱ŋ community kɛ Jiɛŋ community. We love you. Thil ram mi lo̱k kɔ. But the way you lead people ci nɛ i̱ bi tolerate. Thil ram mi lo̱k Ja̱ŋ. But dee yiëë raan ɛn ɛ yɛ cok ɛ thar i̱ bi rɔ kä yɛ wäk kɛ gua̱n an guiy. Thil ram mi lo̱k Ja̱ŋ. We love Jiɛŋ community. We love them. But mi wi̱i̱ rɔɔdu wä naŋ kä nɛmɛ. Mɛ nakɛ na Salva Kiir ɛ. My friend. Wä rɛ ca wä bi maar kɛ ji̱. Banɛ wä kä liep wä lä nan i̱ guiy. Banɛ wä thi̱n. Naath ca kɛ nyuɔ̱th na bo̱r cär, bo̱r cär yɛ nyuɔ̱th na yɛ wä two direction. Ɣän ŋa̱c yɛ duɔ̱ɔ̱p nan jiɛn. Min jiɛn a yuɔ̱ɔ̱c wä nɛ kɛ pɔm a wä yiath na palɛŋ bɛ yuɔr a luɔr i̱ biɛ dɛɛŋ. Cä jäl ɛnɔ kɛ cio̱kä wä yiath na kɛ diaŋ. Ŋa̱c yɛn duɔ̱ɔ̱p nan jiɛn kä Pathai wä yiath dhɔr yɔl la wä yiath tiam. Mëë yiëth a thi̱n bi wä pa nyok. Ji̱n i̱ bi wä wek wä ran bi wä rɛy waŋ nan yiëth rɛy bo̱o̱r mi nan yiëth ciɛ gul thi̱n kɛnɛ ciɛ buɔy. Ji̱ mi wi̱i̱ inɔ wi̱i̱ ni kɔal wi̱i̱ ni Pajut. Bi wä naŋ ni ɛnɔ jur inɔ ci jur. Ɛn Zakamu ya kä Zakamu. Zakamu yɛ tuɔɔk ɛn te dee na ruac dɛmɛ mä ti kɛ raan nu mä yi wä. Kɛ dee nan yi wä ka cɔt ti cäŋ wan yɛ ta̱a̱ ya gɔr yɛ spokesperson kä cɛ na Colonel Lam Paul Gabriel. Kä cɔt ti cäŋ wan bia kɛ nɛn nyin kun. Cä i̱ bi lar a ɣän. Banɛ ɣän nɛn ɛ kɔn ji̱ numni diaal. Cia bi wen ɛnɛ Nuer community yɛn ji̱ numni ti kɔn ɛ te kä Jubɛ kɛ te Bor wala Nuer community na baŋ. Na kɔn na kɛ case. Thil ram ya wä mundɛ. Ta̱a̱ wä munda. Kä Yio̱o̱t ta̱a̱ wä munda mun lal ta̱a̱ wä munda wä Fangak ta̱a̱ wä munda wä Korkulus, which is PG. La ba bä dɛm dee kɔ. Mäni tɛ̈ɛ̈r ciɛ wä pom ca ji̱ dhir ya wä däk kɛn ka wä dhɔ tɛ̈r. Kän tɛ̈ɛ̈r ci bi ro̱ŋ ji̱ wur mi yɔl a wä loc ca bi piɛth thi̱n mä bi wä loc thok a ŋäm ɛnɛ mi ba kuën thi̱n ɛ tɛ̈ɛ̈r. Bɛ yɛ raŋ a yaŋ kɛnɛ thi̱i̱r ro̱o̱ nhial. Min banɛ wä thi̱n yɛ rɛ thi̱i̱r ro̱o̱ nhial ɛn te di bɛydɛ. Ko̱n thi̱i̱r ro̱o̱ nhial Ci thok wä mɛ yiɛt ɛn thi̱i̱r ɣöö nhial thil ram mi ci cop thi̱n nɛmɛ ci kɔn jiö cäŋ i̱ a lëpä. Thilɛ. Bumɛ tet. So kɔn diaal go̱rɛ wä banɛ lɔ banɛ kɛ support kɛ pua̱ny. Kuɛ la yio̱w, special kɔn gaat te Europe kä Nuer community ti te kä Europe, ti te kä UK, ti te kä America, Australia, Canada. Cuɔ̱ŋnɛ kɛl ɛ cieŋ gua̱ndan ca nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu. Mä thuɔ̱k. Ɛn tädi. Ca nyuɔ̱th kɔn guiy nɛnɛ ɣöö nɛy diaal ɛn ka̱n ruëë thiaŋ nɛy diaal ni̱n kɛ jiäk. But surely ca nyuɔ̱th naath ɛ lɔ ɣöö ɛn lɔ a puɔ̱nydɛ. Cuɔl la kueth ni kɛ kɔn lɔr kɔn ka wäär wak kɛ thɔar tekɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee thɔar dee wakɛ. Ɛ thok duëël mi di̱i̱t. Mi kakä luäŋ ɣöö ba kap ama ba thɔar yɛn wa. Carɛ bi nyɔk kueth ni a wa thɔari banɛ lar garɛ ɛn cieŋ ya nyuɔ̱th kɔn ɛ lɔw. Duundɛ ɣöö ji̱n Dakueth kɛ wur mi yɔl ama kuac. Ti kɔn ɛ ya nyuɔ̱th naath ɛ ɣöö ɛn te di ɛn nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ cuc kɔn ɛn ja̱a̱ŋ di ya̱a̱rɛ ɣöö joc na pathai. Dee yiëë na ɣöö yio̱t dee wur bä jiɛn dee kɔn joc nɛy di dee lɔw dee rɔ riɛt kɔn kɛ ɣöö kui̱ kɔn ɔn ka wäär. But canɛ nyuɔ̱th ɛ ɣöö kɔn ŋa̱a̱ni. Nɛy ni ŋuan jiök kɛ ɣöö cu ruac ma kuac. Ŋu lat di ma kuac, ma kuac ɛ gan a rɔ̱n ruac ɛ ma kuac cɛ ruac kɛ Kuoth. Nɛ ma kuac dee jiök bä ran ni. Dee munu. Ci mɔ Kuoth ɛ la puɔ̱ny ma kuac jɛn ɛ ŋa kä. Ca wä la ri jɛn dee dieth jɛn. Dee jiök bä ran ni kä bɛ la riɛ bɛ yɔr kä bɛ go̱o̱r bɛ jiök bä ran ni. Nɛy dee wi̱i̱ yi̱k kɛ diaal ɛ a jo̱o̱c in te dee lɔw. Ku rɔ̱ ŋuan piny mi yi la nyöl. Kä mä a wi̱r bɛ nyuɔ̱th naath. Kä mä yɛ go̱o̱r bɛ wä kɔr gat man ni Dakueth kɛn diaal. A Kuoth in diɛn kɔn diaal kuth diaal ɛ käm ni kä Ŋundɛŋ. Ni kä Mani. Ni kä Dɛŋ in an in te ni rɛy Buli. Ni kä Gat Kuur. Ni kä ŋa, ni kä Tiliŋ. Ni kä ŋa. Kuoth in an nhɔw wen ɛnɛ jɛn ni ɛ cɛ ja̱a̱ŋ yɛ dɛ pɛy ɛ Kuoth in diɛn. Kuth ri ba ja̱a̱ŋ mɛ nhɔri. Te jäl ɛ Dakueth ri kɛn ɛ wur yɔl ma kuac. Kuth ri arabiɛ ni kuth ri kiɛn. Diw thil arabiɛ. Ɛn diw kual ɛ col ka wä diaal. Jɛn arabiɛ mɛ jäl yɛn ni. Kä yɛ nyieny kɛ jalap kɛ run diaal. Ɛn ram mi ci kɔn yɛ kɔa this time around. Banɛ jiök bä ran ni. Bɛ wä. Yɛn ɛn lɔ wä lɔ kärɛ liŋ ɣöö wur nyaŋar kɛ ɣöö nä kɛn ni. Dirɛ bä riŋ a gɔl gɔl ɣar biɛni kuɛ yɛ mun lɔl ɛn an tɛ Kuoth ɛ ba yɛ nä thi̱n. Yɛn ɛ ri wä tɔ. Ɣöö bia li̱w bia la an jɔk kɛ wä ni derɛ kui̱. Rɛy lɔ kä ram mi yiëŋ ɛ nä wän. Go̱o̱rɛ idɛ nɛ gɔaa ɣöö lɔ wä lɛŋu. Puɔ̱nydɛ dee la dawla. Dee la nation. Dee cuɔ̱ŋ. Mi yi yio̱n rɛl jiɛn ni a pathai riwɛ ji̱ mi wi̱i̱ ya̱r mi yɔl a payai. Kɛ bi rɔ nyɔk jiɛn bi wä na pieri ciɛ dee luäŋ kɛ yio̱n. Nyɔk rɔ ri jiɛn a pieri bi bɛ riw ji̱ ni wi̱n a laŋken ala wi̱n a däk diɛn a ci kä ciɛ dee luäŋ. Kä jiɛn a laŋken wer a köpɛ. Wi̱i̱ wä yan a köpɛ wi̱i̱ kiɛ dee yɛ luäŋ kɛ yio̱n. Ca dee wä lat ni wä ya wä walay ba wä joc. Kä ti ni ya liɛl yɛn ŋɔth ni ŋɔn yi wä kɛ diaal kulu. Yi ram wä kɛ ta̱a̱ nan guiyɛ. Kuɛ yɛn ni diaal ni walɛ kä Jubɛ. Ma ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ma guiy ni wä ba wä destroy cieŋ. Ɛn diaal ni ya kueŋ kä level. Kä ma ji̱n ja̱ŋ. Ɛn ca yɛn walɛ biɛ math cɛ leth. Bi pi̱n ni yɛ pi̱w. Biɛ math ɛn walɛ la wä thok wumɔ jɛn ji̱ ba waŋ ɛlɔ̱ŋ. Biɛ la ŋuɔ̱p inɛ kä bi waŋ. Kɔn ji̱ Jɔŋley, kɔn ji̱ Jɔŋley from today banɛ ŋa̱c ɣöö ta̱nɛ wee ŋɛn ma. Kɔn ji̱ Jɔŋley ɣöö rɔ. Ci tɔ̱ nɛy diaal kɔn nɛy te Jɔŋley. From today banɛ ŋa̱c te kɔn kä wee ŋɛn ma, wee ŋɛn ma nɛnɛ te kɔn thi̱n. Biɛ ŋa̱c ma ji̱ wur mi ti cul biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ wee ŋɛn ma tɛ ti ma ni ji̱. Kɛ di̱t ɛ, you will know it. Canɛ thuɔ̱k. Bye bye. Bi Kuoth kɔn yop ban la rom ci yom dɔ̱diɛn lan ni yɛ mi nan yi tuɔɔk ɛn tädi ca brief. Ɛn a thuɔ̱k.